duubel 2. Tere päevast, Jokker TV vaatajad. Mõtlesin, et räägin natukene, et mida ma söön nüüd enne karmi või karmi teedi ajal ja enne võistlust, et pekist lahti saada. Et käisin poes ja sain natuke varusid täiendatud püsivesikutest 2 väljapead. Siis Tatra Galetid, Dr. Natur, mis siis veel Tatar, riisi ostnud, riis on olemas, siis pataat ehk maguskartul, näevad siuksed junnid välja. Ja siis räägivad, et peab kapsas sööma, kui teedi peal olla, siis ka suuke jääkapsas ja siis ka proteiine, munad. No neid ikka läheb. Suitsuheik, kana rind. Tunikala ja forell, täiesti värske või tsiputab ka. Ja et see kõik libedamalt olla läheks, siis mingid kastet ka, tomati, mis iganes, püree. Ja siis ka Caesari salat, mis on kalorifaba. Ei viitsi mina neid kaloreid hakata salatist arvestama ja arutama, et palju lihtsam on osta mingi kalorivaba. Näete, ma teen konkurentidele reklaami, Fitsopis saab seda. Nii et ärge öelge, et ma paha olen ja mingisugune raha on kõige tähtsam. Ei ole, minge Fitsopi saate kalorivaba kastet. Ja me dieeti ja vaatame, kuidas läheb, kas saame peki põlema või ei saa. Dieeditage koos minuga, sööge kvaliteetselt. Ja noh, läheb. Jääb mul paks. Aga kui ma selle kõik nüüd ära söön, siis pek läheb kõik minema, kindlasti.